Us viôt, eh, fruts. Oh, sì, ve che us viôt. O viôt tancj zugatui tes vuestris cjamaris e intal tinel. Oh, e ancje intal bagn. Ma us coventino pardabon ducj chei zugatui? Forsit o varessin di doprâ miôr ce che o vin za, parcè che cualchi volte o vin plui robe di ce che nus covente. Vistîts, zugatui, dispositîfs. Ma ce podaressino fâ par vivi in maniere plui responsabile? E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria, o soi Tommaso di Mortean. Par television o sint a nomenâ tantis voltis la regule dai trê R. Ce ise? Maman. Mandi Tommaso, ce biele domande che tu mi fasis. I trê R a son lis letaris che a tachin trê peraulis impuartantonis. Riduzion, riûs, ricicli. La regule e je chê di visânus che al è une vore impuartant ridusi, tornâ a doprâ e riciclâ inte nestre vite di ducj i dîs. Ma cemût fâlu? Vignît cun me a fâ la spese e zuìn insiemi. La setemane che e ven e finìs i agns une mê amie e o fasìn une fieste. O podaressin comprâ plats e tacis di plastiche. Ma se o comprìn plats e tacis di plastiche, dopo che ju doprìn o vin di butâju vie e duncje o fasaressin un grum di refudums. Ma se o doprìn plats e tacis che nol covente che o butedin vie, o contribuìn ae riduzion dai refudums. Ve ca il prin R de regule. Savêso ce che o fasìn se invezit di doprâ lis sportis di plastiche o doprìn lis sportis di tele par meti la spese? O doprìn alc che o vin bielzà invezit di comprâ alc di gnûf che no nus covente. Duncje, prime di lâ fûr di cjase, judait mame e papà a cirî une o dôs sportis di tele par fâ la spese. Jo o ai chês ca. O la cjarte de liste de spese che o fasarai, che o ai scrite, o pues tornâ a doprâle di chê altre bande par scrivi la prossime spese che o fasarai. Ce biele idee chê dal riûs. Ve ca il secont R de regule. Savêso, fruts, ancje se no rivìn a tornâ a doprâ alc, parcè che o vin di butâlu vie, e lu butìn tal bidon just o fasìn la diferenziade, si pues riciclâlu. Par esempli, se o vês la cjarte, o vês di butâle simpri tal bidon de cjarte, cussì cheste e tornarà a nassi tant che un cuader, un libri o un façolet di nâs. Ve ca il tierç R de regule. Fruts, se o rivìn a stâ daûr ai trê R de regule, la Tiere nus disarà dal sigûr graciis. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. A ce corispuindino i trê R? A. Ridade, riduzion, ricicli. B. Riûs, riduzion, ripetizion. C. Riduzion, riûs, ricicli. La rispueste juste e jere la letare C. Lis trê R a corispuindin a ridusi, ridoprâ, riciclâ. Ce podìno fâ par tornâ a doprâ un sfuei di cjarte prime di butâlu vie? A. Bagnâlu e piturâlu. B. Scrivi tal daûr dal sfuei. C. Taiâlu in mil tocs. Brâfs! Un sfuei za doprât o podìn doprâlu ancje tal daûr e fâ un altri biel disen. Invezit di doprâ une sporte di plastiche par fâ la spese, di ce materiâl podaressino doprânt une? A. Di tele. B. Di veri. C. Di alumini. Brâfs! O podìn lâ a fâ la spese cuntune biele sporte di tele. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. La femine buine e la femine triste. A jerin une volte il Signôr e San Pieri, che a lavin ator pal Friûl a predicjâ il Vangeli. Un dopo di misdì, sul fâ de sere, stracs madûrs e cuntune fam di viodile, a pensin ben di fermâsi intun borgut de Cjargne a domandâ ristôr. San Pieri al tuche te prime cjase che al cjate. E ven fûr une vecje cui cjavei grîs, il nâs a spiç e doi voi neris come il cjalin. Buine sere, siore. Nus fasaressie la gracie di dânus un fruçon di pan e un cop di mignestre? Al domande San Pieri. La vecje ju scuadre di cjâf a pîts e cun male gracie ur siere la puarte sul nâs, cence nancje vierzi bocje. San Pieri al reste di clap, ma no si lasse discoragjâ e al tuche intune altre puarte. E ven fûr une femine vistude cun cuatri peçots, la muse dolce, ma segnade de miserie, e San Pieri i domande se a puedin vê alc di mangjâ. La femine ju fâs jentrâ, disint che però a varessin vût di contentâsi di chel pôc che al jere. O ai une mignestrute sul fûc, o fasarìn ducj la sope cul pan. Par doman e pensarà la providence, e disè. Finide la cene, San Pieri i domande ae femine: Ce vino di dâi par ripaiâle de ospitalitât? Ma nuie po, e rispuint chê menant il cjâf, no si fâs miga la caritât par jessi paiâts. I doi le ringraciin e jessint de puarte, il Signôr i dîs: Che Diu us benedissi, parone, e il prin lavôr che o fasarês doman di buinore, no finirês di fâlu. Disint cussì, i doi si incjaminin bande la stale. E si indurmidissin tal fof dal fen, come che ur veve conseât la parone di cjase. La femine no veve fat masse câs a ce che al veve dit il Signôr, e dopo vê sestât la cusine, e va a poiâsi tal jet. Tal doman di buinore no fâs in timp a dismovisi che i doi fruts a son biel za dapît dal jet, a domandâ alc di mangjâ. Alore e va in cusine a cirî il tacuin. Ah, viodìn se a son avonde par comprâ un piç di farine, e dîs, e tache a contâ, ma conte che ti conte, i bêçs no finissin plui. E va alore inte stale par ringraziâ i doi pelegrins, ma no cjate nissun. A jerin lâts vie sul cricâ dal dì. La novitât dal miracul e fâs subit il zîr di dut il borc, e ancje la femine triste e ven a savêlu tic e tac. Tal imprin e da sù in sbrocs, e peste i pîts, si tombole par tiere, i ven fûr fintremai il fum des orelis. No, no, ancjemò no, o ai di jessi jo la plui siore di ducj, e dîs fûr cu la sô vosate. Duncje, bisugnave dome spietâ che i doi pelegrins a tornassin a passâ par li. E la femine triste si met a cjalâ fis pal barcon. O ai di stâ pronte, no si sa mai che cualchidun altri al vedi pensât compagn, si diseve. Dopo cualchi zornade, veju che a tornin. La femine no piert nancje un minût di timp, si bute a clamâju e ju puarte in cjase. Il Signôr e San Pieri alore si sentin in taule e si passin par ben. Dopo mangjât, i doi pelegrins si jevin sù cun chê di lâ vie, e la femenate si premure di zontâ: No stait a vê pinsîrs che no vuei nuie di compens. Il Signôr alore, dopo vêle ringraciade, i dîs: Il prin lavôr che o fasarês doman di buinore, no lu finirês di fâ. La femine e lasse che i doi si sistemin, e siere la puarte e e pete un salt di contentece. E je fate, e je fate, doman di buinore o sarai plene di bêçs ancje jo. Po dopo si invie viers la cjamare par lâ a durmî, saltant i scjalins a doi a doi pe contentece. Rivade tal jet, però, no rive a cjapâ sium, tante che e je la smanie di contâ bêçs. E prove a durmî in bande, a meti il cjâf tal puest dai pîts, e i pîts tal puest dal cjâf, e prove a contâ lis pioris e ancje a durmî in pins. Ma nuie ce fâ. No rive a sierâ voli fintremai la buinore. E al prin crichedì e jeve di buride, cence nancje meti sù i ocjâi, pronte par deventâ siore. No rive adore a meti un pît in cusine che, ic, ic, i tache il sangloç. E cuche une butilie sul seglâr. Ah, ve chi che, ic, e je la aghe. E cence dedeâ, e pare jù il licuit. Dopo cualchi flât, però, si inacuarç che no je cuissà ce aghe e che la butilie e je chê dal savon par lavâ i plats. E il sangloç nol è miga passât. Cumò, par ogni ic che i jes de bocje, e jes ancje une bufule di savon. E nuie, no rive adore a finî di fâ bufulis. vûs. Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Tignìn net il bosc. Ce fastidi cuant che o cjati refudums tal bosc. Ce brut jessi un uman maleducât. Mighe ducj i umans a son maleducâts. O sai, ma mi da fastidi istès e mi vergogni une vore. Tu podaressis judâne tal bosc alore. O varessin prin di insegnâ a no sporcjâ. Anìn, fasìn dal ben. Riciclâ. La plastiche e incuine e reste li agnorums. E op, la plastiche intal sac. Il veri al va cjapât sù, che se si romp si taisi. E op, il veri intun altri sac. Il mangjâ straçât invezit Vigji, ce fasistu li dentri? Tu sês simpri dapardut. Ah, cumò o ai capît, brâf! Tu ti sês fat la tô cjasute riciclant une scjate di carton par no comprâ robe gnove. Oh, ce idee gjeniâl! O soi propit braurose di te, sì. Oh, ma tu âs ancje doprât un bussul di alumini par fâ la tô scjate pes crochetutis cul salmon. Oh, ma ce gjat sensibil che tu sês! Poltron sigûr, ma biel, simpatic e sensibil. Fruts, la regule dai trê R e vûl visânus che cu la riduzion o doprìn mancul robis e o fasìn cun ce che o vin za. Cul riûs o doprìn alc plui di une volte e o fasìn cun ce che o vin za, e cul ricicli o creìn robis gnovis cun ce che invezit nol covente plui. Maman, fruts! E jere une volte une frutine che e veve ricevût in regâl une biele cotule rosse a balinuts blancs, e par chest ducj le clamavin Scufute Rosse. Ops, no, o ai sbaliât, chê li e je une altre storie, che ducj le clamavin Cotulute Rosse. Une dì so pari i disè: «Scolte, Cotulute Rosse, ten cuatri tocs di formadi e cuatri salams, e va a puartâju aes tôs cuatri agnis, e saludilis di bande mê.» Cotulute Rosse e veve cetant gust di lâ a cjatâ lis sôs agnis, ur voleve cetant ben, dome che tra une cjase e chê altre, però, bisugnave traviersâ un grant bosc incjantât, il bosc di promôs. Cotulute Rosse e partì par cheste biele aventure, ma e veve tante pôre di cjatâ Mandi Daria, mi clami Stele di Palaçûl. O ai tacât a scoltâ la tô storie prime de sigle. Tu ti sês fermade sul plui biel. O varès cetant gust di sintîle fin insom. Puedistu continuâ a leile? Maman. La frutine cussì e tacà a cjaminâ, a cjaminâ e a cjaminâ, fin che e rivà tal maraveôs bosc di Promôs, te part centrâl des Alps Cjargnelis, intal comun di Paluce. Ce maravee! Un spetacul de nature, un bosc grandononon al è ator ator di jê. Cotulute Rosse e jere però ancje cetant preocupade di cjatâ il lôf. Bot e sclop e sintì a movisi fueis. Cjapade de pôre, la frutine si platà daûr di un peç, sperant di no jessi viodude. Ma lis bestiis a son tant plui sveltis di jê. E sgrisulave pe pôre come une fuee. Si ingenoglà e e tacà a vaî. Jo lu savevi! O vevi di fâ la strade forestâl che e je asfaltade. Agns e agns a lei la storie di Scufute Rosse che e va dentri dal fis dal bosc e cjate il lôf. O varès vût di savêlu. Ma ve che invezit si svicinarin a jê un cerf cun cuars luncs, un cjavrûl ros e un cjamoç simpatic a dâi bon acet te lôr cjase. Parsore di jê un gjal di mont al sbatè fuart lis alis par saludâle. Ce maravee! Nissun di lôr al voleve fâi mâl. Viodintele cuntun zei plen di robe buine di mangjâ, a nasicjarin cu la sperance di vê alc di bon di cerçâ. A capirin subit che e veve di lâ a puartâ salams e formadi a cjase di cualchidun, ma a capirin ancje che no rivave a cjatâ la strade juste, stant che i trois di chês bandis plens di arbui a jerin tancj e e podeve ancje pierdisi. E cussì il cerf le puartà su la sô schene fin a un ciert toc e i fasè viodi la maravee dal bosc di Promôs, sfodrât di faiârs e di peçs blancs e ros. Par rivâ intai puescj plui alts, Gjal di mont le cjapà parsore di se e le fasè svolâ fin sù, su la piche de mont, fin ae malghe Promôs, par fermâsi a bevi un got di aghe e par tornâ a partî. Cotulute Rosse, biade l'ore, e cjatà la strade par lâ li des sôs agnis, e par ringraciâ chês bestiis che le àn judade, e à ricambiât cun buinis fetis di salam di mont e curdelis di formadi stagjonât, fasint insiemi une biele fieste. Ve culì cemût che e finìs cheste biele storie. Us ise plasude, fruts? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e E cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo o soi pronte. Cui sa vuê ce che nus conte! Mandi a ducj, jo o soi Bete, a, a, mi, ni, sun mê pete. Sì, o soi Bete e no ai pôre di nuie e o cumbini a fâ dut. O cuasi. Ben, doman o larai in mont cui miei amîs. O ai za la mape e o ai studiât il percors che o ai di fâ e i trois che o ai di cjapâ. Ma no cognòs lis monts come lis stradis dal gno paîs. Par esempli, cuant che o voi a fâ la spese, o sai ben ce strade che o ai di fâ. O voi a drete, po a çampe, po o ziri, po o... Parcè che o ai i ponts di riferiment. Ce disêso? Ah, sì, che no rivais a capîmi. Ben, jo mi capìs ben. Parcè che o ai la mê biele mape fisse, fisse tal gno cjavut. Ma se o ves di pierdimi doman in mont, ce fasio? Ma stant che jo o soi Bete e a, mi, ni, sun mê pete, o sai ben che se no ai ponts di riferiment, o ai di cjalâ il soreli. Sì, la posizion dal soreli intal cîl vie pe zornade e je un super pont di riferiment. Par esempli, al cricâ dal dì, cul prin lusôr de zornade, il soreli al è a est, o ben a soreli jevât. A misdì, il soreli al è intal pont plui alt dal cîl, o ben a sud. Intal dopomisdì, il soreli al cale, duncje al tramonte e al è a ovest, o ben a soreli a mont, par rivâ fin a nord, cuant che al tache a fâ scûr. Nord, sud, ovest, est a son i ponts cardinâi, che a coventin ancje par orientâsi. Orientâsi, di fat, al vûl dî cjatâ l'orient, o ben l'est, li che il soreli al jeve. Jo mi sint come il soreli, tal puest just in ogni moment de zornade, parcè che jo o soi Bete e a, mi, ni, sun mê pete. Fasìn un zûc. Dopo vê sintude cheste storie, fruts, provait a rispuindi a chestis domandis. In cuâl bosc e jere jentrade la protagoniste di cheste storie? A. Bosc di Tarvis. B. Bosc Grant. C. Bosc di Promôs. La rispueste juste e jere la letare C. La protagoniste e jere jentrade dentri dal fis dal bosc di Promôs. Cuale bestie tra chestis si puedie cjatâ dentri dal fis dal bosc di Promôs? O vês 10 seconts di timp par cjatâle. La bestie che si pues cjatâ dentri dal fis dal bosc di Premôs e jere cheste. Provait cumò a pronunziâ il so non. Tornait a dî. No ai sintût ben, disêt a dute vôs. Il so non al è cierf. Cemût si clamavie la protagoniste di cheste storie? A. Scufute rosse. B. Cotulute rosse. C. Cinturie rosse. La rispueste juste e jere la letare B. La frutine si clamave Cotulute Rosse, pe cotulute rosse che e puartave intor. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Al svole il gno pinsîr sui prâts in primevere, sostignût dal aiar fresc da la sere, al cjarece i mûrs, lis cjasis e la tiere, sul cricâ da l'albe al è cun me. La sô vôs mi svee, mi niçule la orele, come la cjançon che e cjante la mê stele. Ogni dì mi jemple di bielece e maravee. Primevere, je, primevere, lis cjampanis a sunin di gran fieste. La nature e mostre la sô biele vieste, lis paveiis su la melodie a fasin la danze, a colorin la vie. Fli, flo, fli, flo, fla. Fli, flo, fli, flo, fli, flo, fli, flo, fla. Fli, flo, fli, flo, fla. Fli, fli, fli. Fla, fla, fla. Al cor il gno pinsîr sul cuel daûr dal veri, la sô vôs si jeve alte cul soreli, e a compagne il cuc, il gri e lis cisilis, ogni so respîr al è cun me. Lis sôs mans mi cjapin fuartis e mi tirin jù pes monts dal bosc, tai flums e su lis gleris. Ogni dì mi jemple di bielece e maravee. Primevere, je, primevere, lis cjampanis a sunin di gran fieste. La nature e mostre la sô biele vieste, lis paveiis su la melodie a fasin la danze, a colorin la vie. Fli, flo, fli, flo, fla. Fli, flo, fli, flo, fli, flo, fli, flo, fla. Fli, flo, fli, flo, fla. Fli, fli, fli. Fla, fla, fla. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Il bosc. Chest bosc al è maraveôs! Ducj i boscs a son maraveôs. Chest al è il plui maraveôs di ducj. Ben po, dai mo, forsit. Sigûr che al è il plui maraveôs, o soi ca jo. Velu il modest. Svolâ tal bosc. O cjaminarès oris tal bosc, al è simpri alc di gnûf ce viodi. Jo di adalt o viôt dut. No crôt, di sot si viôt dut. Jo o duarm. Ors. Di bon che no soi masse curiôs. Vigji, vuê o ai lete la storie di Cotulute Rosse. Mi è plasude un grum. Jê e je jentrade dentri tal fis dal bosc di Promôs, che al è propit ca in Friûl, e e à cjatât cetantis bestiis buinis e dolcis. No, no crôt che a sedin gjats intai boscs di Promôs. Ma jê e à cjatât un cierf, un cjamoç, un cjavrûl e al jere ancje un gjal di mont. Oh, mi plasarès cussì tant lâ a viodi cui miei voi ce biei colôrs che a son tal bosc di Promôs intal mês di Març. Dai, anìn, ven cun me. Sù po, ma dai, no tu varâs mighe pôre di un cierf. Al è cussì ninin lui. Anìn. Ma parcè ridêso? Ma mi fasês ridi ancje me cu lis vuestris ridadis. Ma no sai parcè che o ridês. Ma vabbè. Ce? Un pes? Ma ce pes, ce pes? No ai fat ancjemò di mangjâ par usgnot. Sacrabolt! Un pes di Avrîl! Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria. Vuê a scuele o ai fat tancj pes di Avrîl pai miei amîs. Cualchidun si è inacuart subit di vêlu picjât sù pe schene. Cualchidun no, come te. Ce ridadis. Maman, Andrea di Passons. Mandi Andrea, me vês ben petade vuê, sì. E mi soi divertide ancje jo pardabon. Ma volêso cognossi la storie dal pes di Avrîl? Sêso curiôs? Sì. Fin al 1500 e jere la usance di fâ fieste pal an gnûf il 1 di Avrîl. Sì, o vês capît ben. La tradizion dal pes di Avrîl al pâr che e sedi nassude in France tor la fin dal 1500. Chest al nas cuant che il pape Gregori XIII, chel che al à inventât il lunari che o doprìn fin ai dîs di vuê, al veve decidût di spostâ il prin dal an al 1 di Zenâr. Al è clâr che no ducj i francês a vevin cjapât une vore ben chest cambiament e cussì a continuarin a fâ fieste, simpri al 1 di Avrîl, e a scambiâsi i regâi. Come dapardut, a son cetantis personis che ur plâs fâ scherçs, e ancje in chê volte a jerin. E cussì, savêso ce che a faserin chei matarans dal 1500? Si scambiavin regâi vueits, sì, vueits, cun dentri un bilietut cun scrit "Pes di Avrîl". Fruts, cheste usance e je restade fin in dì di vuê. Duncje, o vuei conseâus il 1 di Avrîl di stâ une vore atents, parcè che i vuestris amîs a puedin jessi platâts daûr di vualtris, pronts a fâus un scherç. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. O vês 10 seconts par cjatâ lis cinc diferencis ta chestis imagjins. Pronts? Vie! Lis vêso cjatadis? Velis ca. Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi amîs! Vuê Max e Leo a son chi par insegnânus cualchi peraule par inglês. Ciao Daria. Hi Daria. Ehi, ma ce isal sucedût? Parcè vêso chestis musutis avilidis? Beh, o sin lâts de dentiste e e à dit, e à dit, e à dit che se no si lavìn i dincj miôr, nus vignarà in curt la carie. Oh, ma e je une robe serie cheste. Ben, lavìnsi i dincj insiemi, ce disêso? Ma ce nus covential come prime robe? A bauf. Sì, tu âs reson, Leo. Nus covente une bocje. Oh. Le vêso voaltris fruts? Sì. Ah. Sì. Benon. Ma disêtmi alc, par esempli, cemût si clamino i dincj par inglês? Teeth. O vês dit just. E ce nus covential cumò par lavâsi i dincj? A toothbrush. Alore, un, doi, trê. E il prossim? Toothpaste. Sì, il dentifrici. Un, doi, trê. Ready? Let's brush our teeth! Alore, part alte, basse, in bande. Alte, basse, in bande. Yes. Top, bottom, sides. Ho, o, hal. Biel lavôr, fruts! E cumò che si sin lavâts i dincj, cuale ise la robe plui biele di fâ? A big smile! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. I doi cjalçumits. A jerin une volte doi cjalçumits, ven a stâi doi omenuts che a levin di paîs in paîs a comedâ ombrenis e a stagnâ citis di ram. Un al jere bon e chel altri al jere trist. Chel bon al diseve simpri: «La providence dal Signôr e je grande», e a chel altri i dave un grum di fastidi. Une buinore a rivarin sul puint dal Tiliment e chel trist al disè: «Cjale chi ce raze di puint! Al è sigûr plui grant che no la providence divine.» «No sta dî fufignis, la providence divine e je plui grande di dut», al rispuindè chel altri. «Po ben, alore fasìn une scomesse», al sugjerì chel trist. «Se chel puint ca al è plui grant de providence divine, jo ti svuarbi e po ti puarti vie ancje dute la tô robe.» «Ma sì, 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 scomet pûr ce che tu vuelis», al taià curt chel bon. Cuant che a forin tal mieç dal puint, si cjatarin denant un tâl che a viodilu al someave propit un diaulin. E i domandarin: «Paron, isal plui grant il puint o la providence divine?» «Ben, al è plui grant il puint, ce discors», al rispuindè chel. E duncje il cjalçumit trist al svuarbà chel bon e i puartà vie dut ce che al veve, lassantlu bessôl e vuarp. Chest puar om cumò al veve di lâ indenant a palpons e, passât il puint, al rivà te campagne. «O cjatarai cualchi anime buine, la providence divine e je grande», al diseve, cence pierdi mai la fede. Lant indenant, al trussà suntun arbul grandonon. E cul tocjâlu si inacuarzè che i ramaçs a jerin bas, e duncje si rimpinà sù cun chê di passâ li la gnot. Ma intant che al durmive, al sintì dut un vosarili. Sot dal arbul a jerin rivadis lis striis, pe lôr cunvigne de joive. Il cjalçumit si platà ben ben daûr des fueis, intant che la strie plui vecje e diseve: «Ben, us al scuen contâ, le ai fate pardabon gruesse.» «Disinus, ce âstu combinât chest colp?» i rispuinderin chês altris. «O ai striât la fie dal cont», disè chê. E ur spiegà che par rompi l'incjantesim si veve di cjatâ la cuvierte che e jere platade sot dal ultin scjalin de cantine dal cont, copâ il madrac che al jere dentri e cu la sô piel fâ un pâr di scarpis pe fantate. Po bisugnave che la cuvierte e fos metude su pe schene di un cjaval blanc e che chest al varès vût di cori tant fintremai a imbombâle. Tal ultin, la fie dal cont e varès vût di jessi fate sù te cuvierte. «Tu le âs fate propit biele», a diserin lis striis. In chel, des gotis di sanc a colarin sui lôr vistîts. «Ben po, ce gotial?» e disè une di lôr. La plui vecje e rispuindè che chê e jere la gnot di San Zuan e che ogni 100 agns al gotave jù sanc dal cîl. Ancje i vuarps a saressin tornâts a viodi se si fossin lavâts i voi cu la rosade prin che al fos jevât il soreli. Il cjalçumit al scoltave cidin cidin, e lis striis, dopo finide la cunvigne, cu la promesse di no pandi il truc, si sfantarin vie pal cîl. Il puar om al dismontà jù dal arbul e al lè di buride a lavâsi la muse come che e veve dite la strie. E, oh, i voi a tornarin tal lôr puest. Ah, o savevi jo che la providence divine e je grande, al disè. Content come une Pasche, si invià viers il cjistiel dal cont, par salvâ chê biade frute dal mateç des striis. Rivât al puest, al spiegà par fîl e par pont in ce maniere che si veve di fâ par rompi il strieç. E cussì la fie dal cont e fo salvade. I doi si maridarin e il cjalçumit al deventà tant siôr che mai. Une dì a jerin ator in caroce e pe strade a cjatarin il cjalçumit trist che cuant che ju viodè al restà di clap e al domandà: «Ma cemût âstu fat? Tu jeris vuarp e cence nuie.» Chel altri alore i contà dute la storie, vint iniment ancje la cunvigne des striis. «Orpo, orpo, o voi ben ancje jo», al rispuindè chel trist. Al spesseà, al rivà li dal arbul e si rimpinà sù. Nol passà masse timp che a rivarin ancje lis striis. La lôr regjine e jere plui nere dal diaul e e berlà: «Cui aial pandût la formule dal incjantesim?» Lis striis a zurarin che nissune di lôr e veve colpe. «E alore al à di jessi stât cualchidun su pal arbul», disè une, «e salacor al è ancjemò li.» Il cjalçumit al provà a platâsi, ma lis striis lu olmarin dal moment. Si trasformarin dutis in gjatis neris e a montarin sù di corse pal arbul, lu cjaparin e lu sgrifarin di cjâf a pîts. Chel alore al scjampà vie plui svelt di une saete. E nissun al à savût plui nuie di lui. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Avrîl. A scuele mi àn fat un pes di Avrîl. Isal bon di mangjâ? No, Ors, un pes di Avrîl al è un scherç. In Avrîl il pes al è une vore bon. Tu fevelis simpri dome di mangjâ. Cuant che o soi in letarc, sì, ve. La Vierte. Ors, parcè la Vierte ise cussì speciâl? Parcè che i arbui a starnudin rosis. Starnudâ rosis? I arbui no starnudin. Pardabon? Ma alore... Di indulà vegnino fûr lis rosis che o viodìn dapardut? Ors, i arbui a sflorissin, no starnudin. Pes di Avrîl! Uf. No ti è plasute la mê idee di fâti un pes di Avrîl? Sù, mo, sù, che dopo di un scherç al è un premi. Ven a stâi une biele confezion di crochetutis cul salmon. Maman, fruts! Ah, ce bon il salmon fumât! No mo, Vigji? Sâstu ce che o jeri daûr a pensâ, Vigji? O ai tantis fotografiis di mê none, gno pari, mês agnis, adiriture dai miei vons. E se... Esat, Vigji, tu mi âs gjavadis lis peraulis de bocje. E se o fasès l'arbul de mê famee cun dutis lis fotografiis? Biele idee che o vin vude. Cumò o voi a cjoli dut ce che nus covente. Ve mi achì cu la mê scjate dai imprescj, cun cetantis robis bielis par colorâ e par creâ tancj biei lavoruts. Ma viodìn prime cui che nus scrîf. Mandi Daria, o soi Cesare, ti cjali par television di cuant che o jeri tant piçinin. Mi plasarès fâ un arbul gjenealogjic cun ducj i miei parincj, lant indaûr fin ai vons. Mi judistu? Graciis. Mandi Cesare! Sigûr, o vin vude la stesse idee. O podìn fâ l'arbul di famee. E tu, tu puedis zontâ lis fotografiis dai tiei parincj. E vualtris fruts che o sês a cjase, volêso fâlu cun nô? Scomencìn. Nus coventin un cartoncin clâr, biel grant, une tace, un penarel, un lapis, la cole, fuarpis cu la ponte taronde e lis imagjins o lis fotografiis dai nestris parincj. Al è dut scomençât cun gno basavon Checo e mê none bisse Pine. Lôr a àn vût 12 fîs e tra chescj gno nono Pierut. O vês di savê, fruts, che par câs jo o ai dôs nonis che si clamin inte stesse maniere. Elsa. Ma no son la stesse persone, no? Une e je la mari di mê mari Vanda, di agne Nives e agne Gianna e dal barbe Franco. Chê altre e je la mari di gno barbe Giorgio e di gno pari Roberto. O ai tancj cusins. Une le cognossês za, e je Bete. Po al è gno cusin Flaviano, che al sune simpri cun me. La fie di Gianna e Carlo e je mê cusine Luisa, che e à vût doi fîs che a vivin in France, che a son i miei cusuvrins, Jean-Charles e Elisabeth. E po o sin ancje nô, jo e gno fradi Mauro. E cumò che o vin creât l'arbul de nestre famee, o cjol lis figuris dai miei parincj, e vualtris fruts o podês doprâ lis fotografiis. Cumò lis tai a forme di cercli, doprant simpri il font de tace par creâ l'ôr. Cussì. Sigûr, Vigji, che no mi soi dismenteade di te. E ti tachi tal arbul de mê famee. Vigji. Ve ca l'arbul de mê famee. Oh, ce biel viaç che o vin fat, amîs! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade e se si visais i nons des figuris de famee. Cui ise par me la mame di mê mari? La none. E il fi dai miei gjenitôrs? Gno fradi. E il fradi di mê mari, cui isal par me? Ma bravonons, al è gno barbe. E la sô femine e je... Mê agne o ancje gnagne. La frute di gno barbe e di mê agne e je mê... Cusine, brâfs. E invezit so fradi al è gno... Cusin. Mê mari si è maridade cun gno... Pari. Esat. Che se al ves vude ancje une frute, e sarès stade mê... Sûr, ce brâfs! E vualtris vêso fradis e sûrs, fruts? Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Doi nonos scompagnâts. Tescj e ilustrazions di Francesca Gregoricchio, KV Edizions. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Doi nonos scompagnâts. Gno pari no si inrabie mai, nancje cuant che, intant che al duar, jo i impiri i miei penarei tai cjavei e ju cjali restâ in pîts come i aseis dal riç, di tant che i siei cjavei a son riçots e fis. Di mistîr, papà al mande ator pal marimont pacs e pacuts. Cuant che o voi a cjatâlu a vore, o monti suntun carel plen di pacs e mi figuri di jessi daûr a partî pe esplorazion dal Pôl Nord. Mame e vent lis jerbis dal nestri ort. Une matine o vin cjatade une copasse te vascje de spinage. Sâstu, mi à dit la mame, lis copassis di aghe no son nassudis di chestis bandis, propit come il pai e il nono. Cuissà se la mame e à cjatât ancje il pai te vascje de spinage. Gno pari al à dome il pari. Mê mari e à dome la mari. Par me a son doi nonos scompagnâts. Grand-père, come che lu clamìn, al fevele un miscliçot di lenghis. La none e dome il furlan. E Pine, la copasse, e tâs simpri, ma o crôt che i trê si capissin. Grand-père e la none a lavorin insiemi intal ort. Lui al svangje, al cuince, al semene, al gjave vie la jerbe e nol fevele. Jê e lee i tomâts, e tire sù i coçuts, lis melançanis, i cudumars, il lidric e i savôrs. E intant i conte robis e lui al fâs simpri di sì cul cjâf. Tor sere, Grand-père e la none si metin a preâ sot de lobie di cjase. Jê sentade, lui in zenoglon suntun tapedut che la none i à regalât. Ducj i doi a bruntulin sot vôs cui voi sierâts, intant che il soreli al va a durmî e dulintor si cuiete il marimont. E cussì e ven ore di preparâ di cene. Tae, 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 tae. Al fâs sul taulîr il curtìs dal Grand-père. Cias, cias, cias! E fâs la cjace tal mignestron de none. Brum, brum, brum! A bruntulin lis padielis sul fûc. Lenghe di cjase nestre. E jo o decît di fâ une torte. O tiri sù un biel grumut di tiere, i struchi dentri un tubet di dentifrici a riis, o impiri une grampade di botons, zucar, sâl e pevar. O impasti cul struc di pierçul e o sgnachi il dut dentri di un seglotut dal mâr. Une fieste di torte! Ma cuant che, finît di cene, o ribalti la mê opare suntun plat, la mame e tache a dî: «Oh, graciis, Vigji, e je une maravee di torte, ma nô o vin ducj il stomi masse plen. Di sigûr le mangjarìn doman par gulizion.» Ce cuatri! A àn crodût pardabon che e fos une torte vere. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Cheste e je la storie di chê volte che gnagne Sufie a dute gnot inte cusine e e spietave la Epifanie. Vote Sedone cjace, preparadis a flanc dal fogolâr, e tal aiar profumum di fieste che al jemplave il 6 di Zenâr. Cul soriduç che fruts gjolie al fâs, je messedave cun ingredients bontât e gjonde, sepins di fenoli, zucar e pignûi, la farine muarche al zonte simpri plui dolçôr. La matine adore un profum di bontât nus sveave, cuant che la agne un toc di torte ta la cjalce preparave. Corsis jù pa lis scjalis par cerçâ chel tocut di gubane, ducj adun amîs e fradis, e visâsi di cheste zornade. Cul soriduç che fruts gjolie al fâs, je messedave cun ingredients bontât e gjonde, sepins di fenoli, zucar e pignûi, la farine muarche al zonte simpri plui dolçôr. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. I amîs. Ors, ma jo e te sino amîs? Sigûr. E i amîs contino dut ai amîs, ancje robis brutis? Ben, cun delicatece, ma sì, clâr. Tu ti sês sentât parsore di Ruie. E no je la prime volte. Un cûr grandonon. Âstu un amì dal cûr? No, o vuei ben a ducj. Ma no si pues volê ben a ducj. Jo o soi piçulut, ma o ai un cûr tant grant. Avonde grant di tignî dentri ancje Ors. Grant avonde par tignî dentri ducj. Sâstu, Vigji, al è stât pardabon tant biel fâ chest viaç ae discuvierte dal arbul de mê famee e vignî a cognossince dai nons e des figuris dai miei parincj, ancje se di lontan. Ce? Volaressistu savê cemût che si clame il fradi di gno nono? E la sûr di mê none? Alore, se mi visi ben, il fradi di gno nono si dîs barban, o ben par talian prozio, e la sûr di mê none o di gno nono e je mê proagne. Ce nons stranis, vere, Vigji? Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, Stirìn inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs